daginn, góðan daginn, sagði gæði þegar sprakki honum miltað. Byrjuðum daginn á því að fá okkur smá skirbúst og já, svo þarf ég að græða ykkur að sendingar fyrir Sassy og svo þarf ég að taka hans til, setja þvottavél, þetta basic dot, ganga frá þotti. Já, bara takka þesslega fyrir að hafa klikkað á vídeoið og takka þesslega fyrir að vera búin að ýta á subscribe og ýta á like hérna fyrir neðan og þetta típiska byrjum hérna dag, byrjum að ég að fáum okkur eitthvað hérna Oh my god Kall Herra, þá erum komin inn í Sassy Græjum sendingar Já, þetta var eiginlega búin að græja sendingar Þetta sendingar sem að sækja Þetta póstur og þetta droppið Pósturreindar búin að koma í dag Þannig að ég náði ekki einhverjum tveim sendingum sem ættu að hefði átt að fara með En það alltaf Þannig að núna ætlum ég bara að hjóla í einn volgan kaffibolla og halda áfram að gera eitthvað, halda áfram að brasa eitthvað. Herðu, ég auðvitað fór hann í sorpu, gleymd að taka vélana með mér, já, fór mér flöskur, eitthvað sama safnað af einhverjum dögum, þar var auka, 6.000 skall sem kom í hausinn og hérna, þetta er fast á löpinn á mér, það hann já. Segirðu hann ég mín Jó En já Ég hef voða lítið að hérna deila með ykkur eða segja ykkur eða sýna ykkur Það verður vonandi á næstu dögum þá verður rosalega mikið spennandi að gerast og ef það gengur upp og já, ef þetta gengur upp þá hérna þá hef ég mjög mikið að sýna ykkur og það miklu pælingar og það er mjög stórt þetta eiginlega stæðsta verkefni sem við höfum farið í en eins og er þá ekkert búið að negla þannig að ég ætla ekkert að gaspra hvað það í gangi en ég mun samt láta ykkur vita að ef þetta gengur ekki upp þá kemur það bara ljós já en hérna já, annars bara allt rosalega gott að frétta við erum öll heilbreið það auðvitað COVID og sem betur fer höfum við ekki nælt okkur í það svo kemur ljós þegar við förum í hérna sprautuna hvernig það verður persónulega ég ekkert eitthvað mikið að flýta mér í það mér liggur ekkert á, það fullt af öðru fólki sem þarf að gláða sem meira halda en ég en hérna það bara kemur þegar að því kemur en já, þú ætlaði ég að fara upp ganga frá þótti og brasa eitthvað og svo bara eftir smástund ég að fara að ná í börnin í leikskólan þannig að já, þetta allt er lagi Það ekki allt í lagi. Jó. En já, hérna bara enn og aftur taka aðeinslega fyrir að nenni að fylgjast með og vera ennþá sérstaklega núna og sett ekki búin að fara og skoða eitthvað annað á veraldavefnum. En, já. Já, hörðu, þá eru bönnum komin heim og ég held að balta svo að bennja mín þau eru með partí. Er partí? Hvað er það? Strákar, er partí? Hæ, er partí með mér? Og batnið er stjórna. Já. Það er geggjað. Er þetta geggjað? Hæru, Anna, góttu. Anna, góttu. Hei, komið hingað
grasið. Passa ykkur á bílunum. Sprengja núna. Já. Við varum ringa aftur. Aftur? Við langa að fara með prik, fegur í prikinn. Já. Það hver getur við skrifið. Já, ég veit hvað þú tónum. Skal aðtá, ég held ég veit hvað prikið er. Við áum bara það. Já. Já. Herra, nú klukkan þetta í átta. Við erum að fara að svæfa börnin. Þannig að ég að pæla að enda þetta bara núna. Baltasar. Viltu segja góða nótt? Góða nótt! Anna Björk, viltu segja góða nótt? Ég segi annað. Góða nótt. Benjamín! Benjamín! Viltu segja góða nótt? Góða nótt! Ronja, viltu segja góða nótt? Góða nótt. Hérna, Anna. Góða nótt. Herri, ég ætla hérna enda þetta núna bara að takka aðeinslega fyrir áhverfum við myndu út frábær, þú getur gert allt sem þú vilt, njótu lífsins, sjáumst þú hónd á morgun, takk fyrir mig, bye bye.